Дьыллар, сыллар, хонуктар элэҥнээн ааһаллар. Кыһыл бэргэһэчээн аны бэрэскии таспат, лимузинынан айанныыр. Пух, тэллэхтэри утуйар, чөл олоҕу тутуһан, фитнес-клуб үлэлэтэр, три девицы под окном еле поздно вечерком. Кыргыттаҕа киирди бүтэрэр. Хайа, спортивнай формалаах кэлээриҥ диэбитим Туох хотуй бу, палкаҕат буору. Бастакы. Берлиня турдубут. Айууча, сибинньэ шоаҕа сылдьар курдукпут дэ. Ой, господи! Атахха холбоору. Көстүбэт да буоллаҕа дии. Ырыах буолбутуҥ дии. Иһин көспү, мэһэйдии. Көстүбэт. Ой, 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 прямо Алиса зазеркалье курдук хананна дии. Свет мой зеркальце, скажи, диэбиссэ. Ырыахтаах этиҥ. Ырабыт. Диетическай печенье рецебын билэбин как раз. Прям биир пачка арыы, биир сгущенка, икки сымыыт, 18 ичо, уонна наһаа үчүгэйдик быһалым. Ой, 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 Ольга Петровна. Ымсыйдыма? Ты просто шуткалы. Аһахпын бардым, аһахпын бардым. Аһахпын бардым. Бастакы Турабыт, хаамабыт. Раз, два, три, четыре. По долинам и по взгорьям шла дивизия вперед! Петровна, тугун баулуне дьаҕаный? Фитнеске бүттэ. Спортивная форма манна, спортивная форма бар. Дәрэ туох баарын баһаар эрэ. Иннэ. Ой, ас туһунан ханаатаҕа ботой. Халбаһы! Халбаһы сходит бу кыыс. Аһы кэлбиккиттэн манна иһигэ. Аныгыс кэрчилиэбит. Дьиэбэр баран иһиир халбаһым. Манна иһиэбэппин. Иччэхтибэккэ онно ууран кэбиһиэхтээтиҥ. Аныгыс кэрчилиэ. Аҕалыыбыт иккис. Раз, два, три, хлопок. Раз, два, три, хлопок. Повторяем. Постоянно. Эһэттиир ити дьарыкка. Көрүмэ. Адырыс кэрчиллиибит, турабыт, төбөбүт үнэргитэбит. Көрөбүт. Хатылыыбыт. Раз, два. Нашытыр алыра, тапочка, топочка, топочка, кытар. Эмиэ, эмиэ халбаҥыайдаана. Халбаҥыайдаана. Ырыах буолбутун дии, Эдуард. Как раз мин өссө биир диетаны билэбин, һэ? Салат петрушка. Прям кусок сыа. Улахан кусок сыа. Майонез. Үрдүгэр майонез үрдүгэр уурдубут уонна көөх луук уурдубут уонна 18 үч Идеята диета, что ли? Оннооҕор гороскобунан диеталар бааллар. Например, мин телецпин, күөх отунан аһыахтаахпын, овощынан аһыахтаахпын. Ол буолар дьиннээх диета диэн. Ха! Ты мин ракпын де, чоны мин уу үөннэринэн уонна сытыйаабын ийэтааппын да. Оо, бахапалым иин. Хайдах иннигин Мия хоһутуйаабыт ийэтээри дьаллар дии. Господи, өйдөөбөттөр диета. упражнениета диэн тугун? Билиҥҥи упражнение палкалаах. Палка халбаһы? Уо, хайдах буолла? Бүт, бүт, палка буолла. Ол туохпут кэлэ дьарыкпыт. Эһэ фитнескэ кэлбиккит манна аһыы кэлбиккит да? Хайдах буолаҕытай? Палкабытын өрө тутабыт уонна үүнэбит. Хатылыбыт. Ой, Эдуардовна, билигин маны төһөттөн түргэнник эргийэҕин, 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 скорость ылаҕын, ылаҕын, оччоннон эн түргэнник халбаһыга тиийэҕин. Халбаһыга тиийэн да? Конечно, ол иһин түргэнник оҥоруоххун наада бу упражнениены. Атахтан иһин холбуу тут бастаан. Ой, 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 отбегалась. Ой, не могу. Ладно. Диджей! Ити мультяшная музыкалардан тохтот эрэ. Биһиэхэ үчүгэй музыката холбаар ээ. Релаксты этибит. Петровна! Дьыаттан бастык үс чааска кэлэбит. Дьэгэ бааба олоҕо тупсубут, байбыт. Күн аҥаара утуйар, ойон туран кулуупка, тусовкаҕа ыстанар. Аһыыр аһа уларыйан, шуусук пиирсэ эрэ наада. Көтөр иһитин быраҕан, курзаагынан эрэ хатааһылыыр. Дьиэтэ хас сыл тухары артрит быһа сиэн ынчыктыыра элбээтэр да, иһигэр евроремонт плитка санузел. Барбыт киһи күн-дьыл ыраатта. Оо, дьэ, дьэ, киириҥ эрэ, ким кэллэ? Привет, Лебусенька, подруженька. Көмөлө сыра быраары миэхэ улахан көрдөрүүлээх кэлээхтэр. Миэхэ көмөлөстөх көмөлөйү. Дьаттым, хайыахпын көмөлөһөр буолуо. Дьэ, дьыаламаннык. Мин тикимарыбытын аа диэн ылайдым, э? Мен молодая, салыстым Бодя иктахайдара. Көстөн көрөҕүн баһаалыста. Дьахталым буоҕа. Көмөлөһүү оҕом мин. Ой, оччотугар буоллаҕына есть-еске баайабын. Буоллаҕына стриптиз сказкаҕа барабын. Сказка ааттаах стриптиз барабын. Онно баранньан ужас красавчик буолла. Красавчик, что я не могу. Ону баран аҕаларым Улуччатын ол миин кытта кэлсэри күнү түнэн ол. То млеко ханнан настойка дирием. Урусаалканы ойоҕолуоххун баҕардаххына бараргар тиийэҕин ба. Ой, хайыах буолук бараар даан урусалашкова. О, боже, какое мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И дочка, и дочка, о боже, какой мужчина. Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. Дочка, ты Джонни Депп, как самый лучший ты записан в телефоне. Да, аҕаллым. Да, есть Блин, тиеңин водяной бунктан көрөр да. Кэпсэтэн көрөөхтүүрүм буолуо. Баран кэпсэтэн кэлиэ. Эн уһуктаары гыннаҕына манан охсоо. Только сэрэнээр дойдулатан кээһэйэҕин. Ээ, бу аттарны эттэ. Ой, Турбаҕа туоҕа Хайа! Уай, уһугунна да! Ото куопта баара тура хаты токте беттелиим беттелиим даҕаны. Ото самы бутыкка рой гибен бутум хаппа куоттан ама киин көрөм хытар Ой, масакар! Уонна куоппакка тураҕын да! Уой, иэдэн! Малар үс муорун уҥуордаан куоппуту бырааппыт буолуо этэ! Туоҕун билэҕин дуо? Тоҕо? Ити переворот настройкатын биэрбитим дьэйиэхэ! Оо, акаары! Куот, куот! Зайка моя, я твой зайчик, ручка моя, я твой пальчик, рыбка моя, я твой глазик, банька моя, я твой тазик, солнце мое, я твой ключик. Хас киһи ыалдьыбытын, хас киһи көрдөрүммүтүн, хас киһи ханна сылдьыбытын барытын Өссө ким эрэ бу саттаҕына кытта иэдээн киһи. Оо, дьэ бу дьоннор бары бааллара буолуо да бу Бачча элбэх киһини барыларын оҥоруохпун наада эбит, аны мантан киэһэ эмиэ күннэри турбат буолпун дии. Да-да, киириҥ эрэ. Хайыы, бу дьоннор кэллилэр. Манна ыал олоҕун тупсараллар да. Наада буоллаҕа тупсарыллыы, мантан киэһэ хайдаҕый? Ото Хайдах киһини бу? Бу барахсаны хайдах гынан кэстиҥэй? Курдаах күүсэ кэллэ бу киэһэни. Айуу, мантан киэһэни үрэх ыалдьана быыс оттолор бэйэм буолар буолуо иһиттэ. Хайа, киһигин олордуу дьэ хайа? Туруоҕа. Туруоҕа да. Хайдах турар этэ манна? Тур! Ой, чэрэ. Ой, мамочки, киирбит киинэттэн ааппытын буолбутун. Ооло. Ой, ааппытын буолбутун уһунан көрөөхтүүр буоллахпыт дьэ. Аатын ким? Белоснежка. Экка, вот Белоснежка. Уонна? Вася. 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 Хайдах бу Белоснежка и Василий. Василий. Наша день Вася. А, буттан хайда Белоснежка Вася. Василий. Инкүстәк харыйды. Вася. Кавесть, Вася, едет питтевом. Василий! Ох, се, начи день финан. Василий. Чэрэ, мин көрдөхпүнэ хайдах бу ыалга эттэ, биир эрэ ыал баһылаабыт курдук. Ол иһин билигин дьэрэ, оруолбутун улаатан көрөбүт. Хөпкө даҕан доктор. Хөпкө даҕан. Онно муннукка судар өптө. Нур хоро сүүркөлө сүүркөлө буолу көрөр өптө. Күнү өптө. Кини кыыллыр да кыыллыр өптө. Кыыллыр да кыыллыр өптө. Ой, хотоп. Ой, ой, доктор, москвада что Барахсан Вася тола Араха, Настолько и надо было, хүрэ ыалдьаны бартан киһи сыппата буолуо. Айбы, айбы, хата бэйэм хүрэҕим халыбыраата. Василий, тоҕо туудаҕарбаккын? Вася! Василий! Простите, что? Быыһаан. Быыһаан да. Ой, ой. Уох, барта үчүгэй. Үчүгэй да. Чөй чөй до. Ой, күүстэн тэппитте. Айкабы. Чэрэ чоҕон манныкын хайым. Билигин эһиги киэҥэтин, мин билигин орогутун атам хэтте. Билигин эн кыһыл бэргэһэчээн буолаҕын. Мин да. Сур бөрө буолаҕын. Кыһыл бэргэһэчээн да. Кыһыл бэргэһэчээн дэрэ. Кыһыл Ла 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 ла. Кыһыл бэргэһэчээн хаалын никтеле ла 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 диэбэтэ. Театр кэнин чахчыгын да. Билэн театрын диэби. Чамба. Хааччыгай баашшы маны краскаланан тупсан хапсан барытын оҥороллор дьэ. Билэн да Отой кыһыл бэргэһэчээн ойуур устун хаамар ла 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 чоҥочокколорун бэрэскиисиир буолбатах да. Отон хаадын ниин буолбат буолла. Яри скромно инник хаттар кыһыл бэргэһэчээни Чоҥочок баар. Дьэ, олор маннык чоҕуна. Олоробун. Дьэрэ, Василий балааны эн сур бэрэҕин хэттэ. Билигин бу киһини бу эйэн кыһыл бэргэһэчээн олорон сиэхтээххин. Өйдөтүм. Дьэрэ куттаммаппыт иһин турар. Дьэ, турхай. Аны дьэ мин эйигин сен кайан кыһыл бэргэһэчээн диигин дьэ билигин. Чэрэ. Ордук илибин даллас көннөбүт. Чэрэ. Уонна мин сен кайан берген кыһыл бэргэһэчээн диигин. Чэ, ордук мин эйимбирин сен кайан кыһыл бэргэһэчээн. Кэбис. Чэ, айыкка. Оччотугар оччоҕуна атыны гына хаймилигин. Олор маны сүттэри. Эн Дездемона атыалла булан билэҕин ону? Атыалла хайдах гына да Дездемонаны? Тынаныш Дездемона! Дьэрэ дьэрэ. Бу эйдээх ол халыбатан бүтэрбит. Хайдара, хайдара Белоснежка эбит, а? Белоснежка эн манныкын эқан. Пока онно тахса түһэҕин да мин Вася тура сэрдээхпин. Уох, такылапын. Өссө олордуохха. Өссө олордобуттарыны. Аа, оччоҕуна билин начальник уонна бу эйиэхэ отчуотун бириэмэтэ туттарбатах секретарша буолар. Дьэ, начальникка туттарый. Дьэ, туттан көрүөххэ костюмнаан үрдээхчэ эрэ. Начальнигы былы кыыһырбыккын. Бу секретарша дьэ, отчуотун бириэмэтэ туттарбатах эптэ, ону кэннэ өлүөхтээххин. Чэрэ, Василий, оҥордубут. Василиса, тоҕо чокку туттарбаккыный? Ханнык Василиса? А? Это секретаршаҕым батта. Ханнык секретарша син каврилиим матенна? Секретарша где-то вот в раз. О, дядь, тахса түсірі бар, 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 Василий кабинет Василий, еден жыманнык. Хайда маннык эн кэргэннээх олороҕун да олох инник чүөчэтэрэтте билигин эйигин бу киһи түүнэтте өлөрөр да хайырдыгын мантан дальше олордоххуна олох даҕаны буорайыккын үрэҕинэн ба тохтоон баран миигин скоргыларнаан түүннэри Кини таптыыбын таптыыбын да о боже Тере вдох выдох диэххэ эрэ дьон баа тапталым вдох выдох тере вдох выдох муоскайдыбын вдох выдох Дьоҥун үстүөтүнэ олох умнан кэһэн мантан киэһэ мантан түүн олох хаҥа дьылга барыта чүй баабылахта атын кыыһыраппыт. Хайда? Наһаа да эрэйдээхтэр бу таптал дьэннэрээттэр. Хайдах манна олороххо эбит да? Таптыырга дьол хараҕа суох. Ыалдьыттар! Эрэйдэ буолар эбит тоҕо таптал да таптал. Цены на золото взлетели до максимума за полгода. Золото дорожает на фоне отмены карантинных ограничений в Китае и признаков снижения инфляции в США. Стоимость драгметалла уже выросла почти на 200 долларов после падения до более чем двухлетнего минимума в конце сентября. Тыый, көмүс үрдээбит эбитти. Валя, иһиттиҥ да, көмүс сыаната үрдээбитин. Ээ, үрдээбит туо. Били көмүс күлүүһүм оччоҕуна дьэ сыана буоллаҕа дии. Оо, дьэ били лампаарка туттарбыккын этэҕин дуо? Хатамматах кэмэрсэ. Ээ, оттон ылыам диэбитим дии төптөрү. Ылыам, ылыам. Ай, ону уура тураллара буолуо. Туоххунан ылаҕын ону? Тииспин туттаран да ылыам этэ буонтон. Оо, дьэ, тимас тиискэ ким наадыйар үһү? Оо, дьэ. Эн акаарыгын олох акаарыгын. Үлэҕин да ону. Ал-дал, мечи ал-дал буоларын Хайыахпыный, ылыам этэ буо. Оо, дьэ, аал-даал диэн отон ыларын ылыаҥ эбитэ буолар ээ, таах сибиэминэ ийэх ойох тахсаммын пируоҕа тахсыбаккабын. Көрөҕүн да, кини хайдах курдук байан-тайан олороруй? Ото Артемону ииппиппит сииппи ииппиппит эбит. Оо, дьэ, Артемоҥун да үүрбүтүҥ батта. Тоҕо үүрбүккүнүй? Ото дьон ытырыа диэммин батыа суоҕа этэ. А, то кини буоллаҕынан били билигин хаччы, элбэх хаччыга бараллар ыт оҕолоро. Онон, он, аа, боруода буоллаҕа дии. Ону бу хаатар туһаныа этибит. Саатар дьиэбит тоһуо. Эппитим дии мин аҕаҥ өлөөрү саҕана дьиэтин бэйэҕэ суруттар. Кэргэниҥ поле чудеска баран кыттан кэлбитэ баттар. Поле чудеста акаары. Онно тугу дьүүгүн да? Даҥ акаары. Этте. Приз предлагает даабыттарын биир мөлүйүөн биир хатаабыт. Эн акаары дууп-дуубудан акаары. Мин тиит масмына хайдах дууп-дууп диигинейин Тиит да буо. Тиит хаамый кытаанах мас, бэйэҥэ эппитиҥ иҥэтэ сыттаах үчүгэй мас тиэҥҥин. Ата хаатар хатыҥ эбитиҥ буоллар. Хатыҥы муутун хаатар ыла иһиллиэтэ буолла. Таилаҥҥа баран күрүөтээн кэлбитим хата. Таилаҥҥа. Үлүгэрдээх хаччыҥна барабыта. Алло. Алло. Аа, буксы, аа, көмөлөһүөм, оруом, тиийиэм билигин. Ким эрийэрий? Эти футбольная командалар буксуйаҕа оҥорбуттарын көмөлөһүөххэ наада. Аа, ол кэннэ эмиэ сууйуу, олоруу, оонньооһун, чүөчэлээһин. Ээ, ханнааҕы чүөчэлэр бааллар үһү Ээ, чэ, ол кэннэ миэнэ билиммэтэ буолаҕын. Ээ, чэ. Таилаҥҥа бара сылдьаҥҥын туу илдьэ кэлбиккин билэҕин да кими? Кими? Аа, кыһыл таҥастаах били кылгас былаачыйалаах маннык кыймаҥынаабыт аҕалбытыҥ дии. Өйдөөбөккүн. Ээ, тику сиһимэр сиспин маастаах. Икки хылой биһээт, билэммат да. Онтон Чэ, дьэ накаас-та баҕайытаҕын ээ. Буря, оо, дуриман, дуриман. Базилиялаах Алиса хайдах курдук байан туран олороллорун көрөҕүн да, кинилэр зоопарка арыйбыттара. Зоопарка да. Зоопарка арыйбыттара. Бу бар байан тайан олороллор. Эп биһиккэрэ манна адьамма ханыта бутур Ото барда үчүгэй буолуо диэбитимни. Аптаах түгэн кэлиэ. Кэлиэ, эрэнэбит. Кэлиэ да. Кэлиэ, Кто доброй сказке входит в дом, Кто с детства каждому знаком, Кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, Кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?